Evet. Evet, sayın seyirciler. Hocam altından bir tane alabilir miyim? Neyden? Tabak mı? Öyle. Yani ben tabak vermeyebilirim yani. Tabak konusunda çok pintiyim Neslihan. Arkadaşlar sürpriz bir yayınla ama Karşınızdayız. şu anda kimsenin haberi olmadığı için doğal Yok olarak. yok, önemli değil. Sonra görürler. Evet. Melek Çakır Bayrak geldi. He, bugün cumartesi tabii. Filiz Turan Özkan da izliyor. Kim? Sinten Ha, tamam. Kumrular merhaba. Dilek Dönmez merhaba. Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Merhabalar. Alejandra Paola Tersi. Benim face zaten var ya. Dönder'den merhaba. Türk Merhaba çok az Dönder. bulursun. Fatma Gencer kolay gelsin. Kolay gelsin. Sağ olun Teşekkürler Dönder arkadaşlar. Hanım. Fatma Hanım. Nevriye izliyor. Çiğdem Şenol merhaba. Size de merhaba Çiğdem Hanım. Size de günaydın. Sarpinaz Atilla. Merhaba Yasemin Hanım. Merhaba. Biz bugün şöminemizi bitirmeye çalışıyoruz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Aynen. Güzel bir şöminemiz var. Mustafa Emine Kurtuldu. Fatoş Çavdar kolay gelsin diyor. Bakın polyesterlerle. Islak mendil. Hemen arkasında bak şurada köşe. Hemen arkada mı? Pardon. Şükran. Hoş geldin. Süheyla Akkan Bıçakçı. Yakaladım selam. Selamlar. Yeşim Karabük. Kolay gelsin hocam. Teşekkür ederim. Betül Burak. Hoş geldin hocaların hocası. Sağ ol bebeğim. Sarfin Atilla yine döktürüyorsunuz. İrem gibi tatlımcımlar. Ayla Hanım merhaba kolay gelsin. Sağ olun. Böyle bir şömineyi boyadık. Partiküllü olarak buraya rölyefler çektik. Şimdi eskitme kremi glaze'le karıştırıp üstüne uyguladım. Şöyle göstereyim. Şurada yağlı boya üzerine uyguladım. Yenay Hanım sağ olun. Neslihan Hoca'yı da çek bak nasıl çalışıyor. Evet, Hırs yaptı Neslihan'ın bugün ödevi var. Neslihan Hoca da şu anda Sınavdan kalacak mıyım? ciddi. Tabii sınav var onun bugün. Benim tarafımdan. Zeliha Özdemir kolay gelsin güzel insan. Teşekkür ederiz. Bilden Kılıç kolay gelsin. Sağ olun. Ay, çok Antik bir çalışma yapıyoruz. Çok antik, çok amin. teşekkürler Aynur Hanım. Şöyle gerçekten Ayten Gizler, Betül Yalçın kolay gelsin diyorlar. Teşekkürler. Sağ olun Meral Hanım. Kolay geliyor inşallah. Allah. Alt zemin alaçatıydı bu arada. Onu da belirtelim. Multi dekor Çalkıt. Alaçatı. Hops. Nev Hilal Sarıtaş kolay gelsin. Hangi Sağ boyalar kullanmıştınız? Tekrar söyler misiniz? Alaçatı kullandık. Zemini ham ahşap olarak öyle boyadık. Yani şurası Alaçatı bakın. Aynen. Üstte şu anda Alaçatı. Diğer yerleri eskitme kremiyle. Evet, eskitme kremimiz kahverengi. Üstünü de toprak tonlarında mermer çalışacağız bugün dersimizde eğer yetiştirirsek.
Ayşe Cebeci, Ayten Gizler. Kolay gelsin. Harika şeyler yapıyorsunuz Yasemin hocam. Teşekkür ederim. Bu at zemin kumlar rölyefti değil mi? Hı hı. Jumbo yani kalın partiküllü rol. Şu gördüğünüz arkadaşlar. Evet. Şöminemizin sahibi ışıltıları seviyor. Evet, çok ışıltılı birisi kendisi. Aynen, oradan da söylüyor zaten. Titanyumla ışıltılar katıyoruz. Pınar İbni Refe. Teşekkür ederiz. Kolay gelsin demişler. Engin Engin. Süper, elinize sağlık. Fevkaladenin fevkinde süpersiniz hocam. Öpüyorum Olçum. Teşekkürler. Şöyle ışıltısı görünüyor mu acaba? Gözüküyordur diye düşünüyorum. Kadir taraf. Oymaları ya da kahverengi eskitme kremiyle mi eskittiniz hocam? Oymalar yağlı boya. Şömineyi komple siz mi yaptınız yoksa olanı mı değiştiriyorsunuz? Hazır bu, ham yani. Ham obje olarak yaptırdım. Ama şu gördüğünüz Evet, tüm polyesterler, polyesterleri biz tasarladık. Dilek Hanım öyle, Hülya Hanım teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Çok teşekkürler. Metalikleri bu şekilde Mihriban dağıtarak Baloğlu Taşkıran, selamımı atladınız. Selamlar Mihriban Hanım. Esin Harun Öztürk, kolay atlama gelsin. Necla. Git 2 tane daha gözlük tak. Ama ne yapayım, hızlı hızlı gelince atlıyor yani arkadaşlar. Kasti bir şey yok lütfen. Tabii ki de. Değil, iki gözlük büyüteç olsa harika oluyor her zamanki gibi. Safinaz Hanım demiş. İşte şimdi yağlı boya eskitme yaptığımız polyesterlere Teşekkürler Rize'den. Aa, hemşeri. titanyum antik altın giriyorum şu an. Mihriban Baloğlu Taşkıran. Evet. Rizeliler olarak. Rizeli Mihriban Hanım. Öpüyorum sizi. Mihriman. Ayşe Odabaşı, kolay gelsin hocam. Teşekkürler. Aynece Hanımcığım, nasıl atlarsınız beni? Örnek alın lütfen. Peki Betül'cüğüm. Peki. Beti de ömründe bir kere yayın çekti. Hala o gazla gidiyor. Atölye terapi Mihriban Baloğlu. Atölye terapi. Rize'de atölye terapi mi var? Varmış. Aa, ben Rize'ye geldiğimde, neredesiniz Rize'de? Ben o kadar dolandım çarşılarda. Yanlış Hobi yerde mağazası bile bulamadım. Doğru düzgün ürün satan. Yanlış yerde dolaşmışsın bebeğim. Ankara'dan Esin, selam söyler misiniz? Esin Harun Öztürk. Aleykümselam. Hatice Şengül izliyor. Rozan Rosso izliyor. Tuğba geldi. İzliyor. Gün doğdu da. He. Ya bir de Seneye, diyorsun seneye ki geldiğimde ilk işim sizi ziyaret etmek olacak. bulamıyorum diyorsun. Varmış işte. Gündoğdu'ya sadece çay içmeye gittim sahiline. Ha. Selam Tuğba, hoş geldin. Ha, evet, gerçekten Mihriban Hanım, ben hiçbir şey merkezde bulamadım. Ama Gündoğdu'da böyle bir atölyeniz varsa bravo size yani. Şimdi birer kat bu şekilde titanyum geçiyorum. Sonra üzerinde sıvı varak kullanacağım bunların. Daha da parlatacağım yani mobil şeyleri. Bizden de Bursa'ya selamlar Vildan Hanım. Olsun Mihriban Hanım, ufacık da olsa ne güzel, işte bir atölyeniz varmış. Değil mi? Tabii ki.
Rize çok uzak. Uzak olmasa gelip bir çayınızı içerdik ama benim için dehşet bir mesafe demek orası. Semra Hanım kolay gelsin. Ellerinize sağlık. Teşekkür ederiz. Ben seneye gidersem gittiğimde senin için çay içerim. Beraber gidelim Yasemin'le. Rize'ye. Ne olacak? Tabii canım. Şuradan Ankara'ya gidemeyen ben. Emin ol Rize'ye uça uça giderim yani. Ben seni oyalarım yolda. Nasıl olduğunu anlamazsın. Ha, bebek gibi. Titanyum sürüyorsun oralarına. Evet. Dediğim gibi. Sahibi ışıltılı olduğu için. Ya bir de o avantgard diyorlar ya, öyle bir salonda olacak. Yani evet. Hocam avantgard bir birlikte sanat. gidelim. Oradan da bir Bayburt yaparız demiş Betül. Değil mi Beti? Belli olmaz. Figen Karataş merhaba. Merhaba Figen Hanım. Kul plan yaparken kader gülermiş. O yüzden ben plan yapmıyorum. Olur mu olur. Yani. Nasibimizde varsa neden olmasın Aynen yani. öyle. Bilemeyeceğiz. Yasemin hocam kızınız hangi bölümü kazandı? Ben de Afyon'da okudum üniversiteyi. Fizyoterapi. Esin Harun Ankara'ya gelirseniz ben de beklerim. Ankara'ya evet geleceğim artık kızım çünkü Afyon'dan Ankara'ya gelecek. Ben Ankara'da aydınlık evlerde kız kardeşim var. Bazen geliyorum. Fazla duramayıp dönüyorum. Bir kere Ankara buluşması yapmıştık. Betül amin. Ne olduğunu bilmiyorum ama benden daha. İnşallah nasip olur biz dileyelim de demiş hani. Ha evet. Tabii canım evrene pozitif mesajlar yollamak lazım. Tabisi. Lazım yani. İstanbul'a da bekleriz Dilek, Naz. İstanbul'a geliyorum genelde. Yani geçen sezon bayağı bir geldim. Kadıköy'de falan buluşmalarımız, tanışmalarımız oldu. Bu sezon için bilemiyorum daha henüz gelmedim. Gelirim inşallah. Merhaba Ayşe Hanım. Ayşe Altıntaş gelmiş. Merhaba Ayşe. Ayşe Odabaşı aynen İstanbul'a da bekleriz hocam. Nasip, kısmet. Evet. Misafirimiz olun demiş Ayşe Odabaşı. O kadar vaktim olmuyor ki. Yani İstanbul'a gelip bir Eminönü'nde Büyükçekmece'deymiş. çay içemeyen biriyim yani. Düşünün. Ankara'ya bekliyoruz hocam. Ankara'ya gelmeyiz. Bir daha gelirseniz Kadıköy'de ben de gelirim. Yakın haberiniz olsun dön gelden. İnşallah. Zaten öyle bir buluşma planladığımız zaman grupta paylaşıyoruz. Gerçi benimki planlı olamıyor. Birdenbire oluyor ama. Yeşim Karamuk Şirin de Ankara'ya bekleriz hocam demiş. İnşallah. Ankara olasılığı daha yüksek arkadaşlar. Kızımızdan dolayı. Evet. Yasemin hocam, Hamarat hocam kolay gelsin. Çiğdem Tatlı Kılıç. Nilgün Kartal hocam bu senede İstanbul'a fuar olacak mı bilginiz var mı? Evet. Tabii ki olacak. Expo. Kasım'da Expo var. Sevil Şahin hangi ricanız tekrar yazarsanız Ne olmuş? ricamı söylemediniz dedi. Tekrar yazın Sevil Hanım bir zahmet. Görmemişizdir. Çünkü okumuyor olsak bunu da okumayız. Gülseren Hanım biz Zonguldak'tayız.
Evet. Şu an kurs içerisindeyiz. Yani dersteyiz. Böyle kısa bir yayın açalım dedim. Üzerinin mermerini çalışırken zaten açarız inşallah bir yayın daha. İstanbul neresinde oluyor şu Expo Fuar? Ha, tam adamına sordular. Gittiği güne kadar nerede olduğunu bilmeyen bir Yok yok. Havaalanına mı yakındı ya? Yeşilköy'deymiş. Ha evet. Boyadığınız ne hocam? Şömine. Şömine. Tamperli mutfak masası boyama, teşekkür ederim. Ne? Tamperli mutfak masası boyama. Bir ricam demişti ya. Ha. Tamperli mutfak masası boyama. Şimdi soruyu anlamadım. Ama boyayabilir miyim diye soruyorsanız boyayabilirsiniz. Neyle boyayayım diye soruyorsanız. Multidekor Çalkıt'ı öneririm. Tüm boyaları nereden alacağım diye soruyorsanız sipariş adminlerimize ulaşın. Onlardan sipariş verdiğiniz zaman burada kolileri ben ve elemanım hazırlıyoruz, gönderiyoruz. Kapıda ödeme ile 150 lira üstü bedava kargo ile bazen içinde ufak minik Cam yarım masaymış. elma, gönül alma hediyelerle gönderiyoruz. Cam masa boyayabilir tabii ki. Evet. Titanyum altı mı boyadınız? Titanyum antik altın şu an elimdeki. Gördüğünüz gibi. Geriye gelip biraz bakalım. Her zaman olduğu gibi bu resimden kalan bir huy. Alışkanlık. Aynen. Siz geriye gidin, ben buradan yapayım dermişim. Güneş Hanım, projen hazır mı, orada duruyorsun? Bugün ders çok sık, ona göre. Onu da deneyelim. Şöminenin satışı var mı? Ona da öde. Yaptırıyorum arkadaşlar sipariş oldukça. Hazır elimde bulundurmuyorum. Bugün size Güneş'te güzel bir proje sunacak. Kaşık çatal takımı sandığı var. Boyadı. Ne yapacağını ben de merakla bekliyorum. Bugün çok gıcık bir hocayım ben. Bugün öğrenciler birdenbire hocanın hadi sınav yapıyorum dediği paniği yaşıyorlar. Şimdi kurtulabilir miyim? Ne kadarmış şömine hocam? Böyle kurut. Efendim? Şöminenin fiyatını soruyorlar. Direkt mesajdan bilgi verilecektir. Mustafa Emine Kurtuldu. Şu an pazardayım. Sergim var. Görüşmek üzere hocam demiş. Hayırlı pazarlarınız olsun. Bereketli satışlarınız olsun. Özelden cevap verecek arkadaşlar şöminenin fiyatı için. Virgül Dündar Ceylan, Almira Aksu Polat, Eylem Durdağ Yavaş. Sipariş adminlerimize mesaj atın. Onlar size döneceklerdir. Fiyat onlar bile bilmiyor olabilir. Çünkü dediğim gibi satışta olan bir şey değil. Yaptırıyoruz. Bu ham hali. Şunları biz ekledik. Siz de istediğiniz gibi tasarlayabilirsiniz. Renk çok güzel. Adı nedir? Alaçatı üzerine burada yağlı boya eskitme var. Şu an kullandığım titanyum antik altın. Neslihan'cığım gel. Şömineni yap. Üstünü yap. Yoruldunuz mu? Yoruldum. Normal şimdi ilk katta at. Transparan olsun. Aynen. Teşekkürler Doldur Gülbin iyicene. Hanım. Şu anda şöminenin sahibi. Şömineyle. Ne olacak ya? Biz bizeyiz, sıkıntı yok. Zaten çok sıcak oldu da. Yok sen o üstü bitir, ondan sonra çıkartırsın. Şey bastı. Şey yapacağız. Mermerini çalışırken. Neslihan hocamız da arkadaşlar Ereğli'de ikamet ediyor. Ereğli Halk Eğitim'de kursu var.
bu sene de inşallah olacak. Ereğli olanları bekleriz. Ereğli'de olanları tabisi bekliyoruz. Bizden de Gaziantep'e sevgiler. Güler gür. Dik gir kenarlara, hiç zor uğraşma. Aynen. İlk kat çünkü. Bu kuruyacak, bir kat daha atacağız. Neslihan'ın istediği gibi şıkır şıkır Evet. bir şey oldu. Şöminesi. Ay harbiden ben şimdi bak buraları yeni görüyorum. Yeni mi görüyorsun? O şu anda gökyüzüne bakmakla meşgul olduğu için Hayır, aşağıyı onun bugün göremedi. ödevi var ya. Panik yaptı. Panik. Aynen öyle. Yani sınavın bak yaşı olmuyor. Kaç yaşında olursan ol Ya fark etmiyor. Ya. aynen öyle. Yani bir de İstediğin kadar hoca ol. Şimdi anlıyorum benim bu yerleri valla. Aynen öyle. hocanın hocayı sınavı. Ah, Enteresan. Geç güneş. Birazdan da hocanın öğrenci sınavı oldu. O bölümde de Bu şanslı izleyici güneş bu arada olacak. güneşin rengi gittikçe soluyor yani. Sevilay Hanım renk Açık Alaçatı, altın. Ha, pardon. Alaçatı zemin, Olur. antik altın, titanyumda şu anda boyanan yer. YouTube'da yayınlayacak mısınız? Yo, bilmiyorum, artık bazı yayınları atmam galiba. Böyle Sonra kısa kısa çekimler yapacağım. Bol al düz git. bu ilk yıl. Hı hı, aynen. Bakacağız. bence atalım ya. Bence de. Güzel bir yayın oldu. Yani onu bilmiyorum, olsun olmasın. Sıtkım sıyrıldı artık. Biz teşekkür ederiz Sevilay Hanım. Devam ediyor muyuz Yasemin? Evet. Yağlı boyayı sürüp sildiniz mi hocam? Evet. Evet. Onlar Neslihan Hoca yaptı. Onun bugün yağlı boya eskitmeydi dersi. Gayet de başarılı. Böyle biri çalışırken iyiymiş. Değil mi? Sevdim bu işi. Neslihan'cığım artık yandın sen. Siz konuşmasını yapın ben yapayım. Aynen. Lütfen atın, çok güzel görünüyor demişler. Şimdi toprak tonlarında bir mermer çalışması planım var üzerine. Şöyle. Orada gene öyle Neslihan Hoca ile çalışacağız. Sonra bu obje Neslihan'ın evine Evet. doğru yola çıkacak. Sonra biz Sonra bir gideceğiz. gün Ereğli'de sergisi olursa Neslihan bunu sergiye taşır herhalde. Taşırım. O sergiye taşımadan önce biz Evet gideceğiz. siz geleceksiniz. Açılış yapacağız evde hocam. Vallahi ya, gerçekten öyle. Şimdi bekleyen güneşe bakıyorum. Dik bakışlarım. Şu an birazdan dişleri ağrıyacak, baş ağrıyacak. Yani Güneş, şu anda seni gerçekten yayınlamak isterdim. Proje düşünen bir öğrencinin Yeterli mi? hali diye ama hocam Kağıt planlarımıza bantla şurayı çekeceğiz. Buraya da antik altın, buraya da, yani buradaki şu sütun formunu koruyacağız. Yani burayı böyle kesmemiz önden okey ama yandan çok saçma duracak. Burayı, şu sütun formunu koruduktan sonra şu iki kısa yan var ya, oraya da böyle etnik, damask, Osmanlı gibi bir stencil girelim. Alaçatı aralarda olsun, göz yormasın. Öyle kalırsa çiğ kalır. Yağlı boya oraya da evet girebiliriz. Ama bu sefer de saçmalar. Şurası da tamamlasın. Burası tek olsun. Orasının da o çiğliği gitsin. Hem de daha etnik bir havası olsun. Üste de mermer yaparak modernize edebiliriz. tiyolar arkadaşlar, tiyolar. Böyle yapalım bebeğim. Bitiriyorum izliyormuş. Hadi gidiyoruz biz, mermere kadar bekleyin. Hadi hoşçakalın. Beni bekleyen daha var orada. Daha projem bitecek. Dur kapatayım. Bu da bir... Sen yayın kapatamıyorsun kuzucuğum. Dene. Ha? Kapat. Ver bana. Allah'ım. Mal sahibini ararmış. Senin telefonunun bitir tuşunda problem var. Sanırım. Arkadaşlar, kendi Facebook'umda yayın yapıyorum. İçine ne düşünüyorum? Gülen Hanım, demek kapatamamamızın hikmeti sizin sorunuzu görmekmiş.
İçine Tekzen'de satılan dekoratif alevler var, elektrikli. Neslihan hocamız içine ondan koyacak. Eli varmıyor diyor. Eli varıyor da Emine. Beceremiyor. Yani Necla yayın çekti mi kapanamayan yayın yapılıyor. Her şey sizin için kızlar. Profillerinizde yayınımızı paylaşabilirsiniz. Bu yüzden bu aralar sık sık profilde yayın yapıyorum. Sonrasında gruba atılıyor. Şu şurada gördüğünüzde yağlı boya yaptığımız meşhur sünger. Senin yanınızda ne oluyordu hocam, var mı? Var bende benim. Şimdi Güneş'in midesi ağrıyor. Gidip kursu yerime bakayım bebeğim. Hadi görüşürüz.